Reitór UNTL deklara universidade sei menus profesores, problema infraestrutura no seluk tan. Reitór UNTL, João Soares Martins, ho nia estrutura, kinta-feira ne'e, enkontru ho Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hodi relata preokupasaun ne'ebé universidade hasoru durante ne'e. Reitór UNTL hateten, iha problema barak maka UNTL hasoru, hahú husi ezekusaun orsamentu, rekursu umanu, liuliu profesór sira ne'ebé tama ona ba idade reforma, presiza iha rekrutamentu foun ba foin-sa'e sira. Entretantu, Komisaun G sei halo komunikasaun ho Komisaun Funsaun Públika, hodi haree idade de reforma, inklui husu komisaun apoiu loke rekrutamentu ba departamentu sira ne'ebé maka profesores permanente menus. Orsamentu, no mós orsamentu kaixa ne'ebé mak estudante sira kestiona. Ne'ebé ohin ami halo esplikasaun hotu, aprezenta dezafius ne'ebé maka universidade hasoru, liuliu kona-ba kestaun rekursus umanus, ita-nia profesores barak komesa tama ona ba idade reforma, i nesse momento sira sei kontinua hanorin, mas, no entantu, ita tenke prepara para atu bele rekruta profesores jovens sira, atu nune'e kuandu aban-bainrua sira sai ba reforma karik, ita labele perde ka labele husi situasaun vákuu iha kursu ka iha fakuldade sira hotu, ne'e. Entaun, Komisaun G sei halo mós komunikasaun ho Komisaun Funsaun Públika para atu haree idade de reforma, no mós apoiu ba UNTL para husu komisaun bele loke rekrutamentu ba departamentu sira ne'ebé maka nesse momento ninia profesores permanente sira menus tebetebes, ou balu ida rua de'it. Ami-nia UNTL tuir regras ne'ebé maka eziste, departamentu ida mínimu tenke iha profesores 12. Mas realidade balu la to'o 12. Ne'e maka sai dezafiu, dala ruma afeta ba prosesu aprendizajen. Kestaun de infraestrutura, mós ami ko'alia, ami husu para tenke iha investimentu kontinuadu husi governu ba konstrusaun ba edifísiu sira, ba fakuldade sira hotu. Liuliu ba ligadu ba sidade universidade iha Hera, ita iha ona fakuldade tolu maka iha ne'ebá, fakuldade rua, fakuldade enjeñaria ho fakuldade agrikultura sei muda ba. I mós iha dezembru ita foin halo lansamentu ba fakuldade siénsia ezata, konstrusaun edifísiu ba siénsia ezata nian. I ita espera katak ba oin fakuldade novu sira sei muda ba Hera, no sei bele ba Hera hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.